jälle mina Martin ja täna ma teen videot. Videos ma räägin siis sellest märkmikust, mis ma oma teatest rääkisin. Selle on siis mu tädi, siis nagu ma rääkisin teile. Ja see on siis selline, et ta kirjutas siis kuigi ma olen lugenud veel. Ja see tundub väga fail, et ta ei oska inglise keelt väga hea. Oh, siis see tüle on tühi. Ma saan jõunista. Jee, ma olen jõunistamisvõistusega. Aga alustame. Nii, siia peal on kirjutatud Mirtin Sirk, telefon 56. Ma ei tea väga, kui numbrit pärast seda. Aga siis esimene jutt on My First Story. Kitten and Flower Meet. Ma ei saa väga ta käekirjast alu. Noh, tegelikult ma saan küll, aga mõnikord ta kirjutab niisugused sõnu, et ma ei saa üldse aru. Ja ta kirjutab valesti ja ma olen sõnu, ma võin valesti häältada, kuna ma käin neljandas klassis. Kus sa kirjutab kursimega? Kus ma käin neljandas klassis ja ma õpin inglise keelt, kuigi mu inglise keel on viis. Aga ma ei oska seda üldse. No tegelikult ma oskan küll, aga mõnda sõnu ma võin valesti häältada. Olge pange peal. Et kiitin Laur meid, okei. Siin on nagu kavapunktid. Hello, what's your name? My name is Mary. My name is Stella. I like your style. Thanks, I like yours too. Thanks. I'm so cute. Yes, you are. Bye. Mida juttu? Ma ei tea, ta kirjutab kisugused segaseid juttu. Mul on eesti keeles. Aga pealkiri on inglise keeles. Kitten and flower meet again 5 years later. Ta on kirjutanud nagu need, kes räägivad, on kirjutanud inglise keeles kitten ja flower nagu kassipaelil. Mul on eesti keeles võtta. Nagu selle pealkirjaga. Kass ja lill kohtusid uuesti 5 aasta pärast. Kassipoeg, kas sa oled lilleke? Lilleke. Jah, kas sa oled kassipoeg? Kassipoeg, ma pole siin nii ammu näinud. See oli umbes 5 aasta tagasi, kui ma siin viimati nägin. Nii, lilleke vastab. Ma olen nii õnnelik, et sind jälle näen, aga mul on probleem, et kõik tahavad mind üles tõmmata. Mida sõna, mida lause? Kõik. Aga mul, kuulake laused. Ma olen nii õnnelik, et näen siin jälle. Aga mul on üks probleem, et kõik tahavad mind üles tõmmata. Issa, mida sõna? Ma olen teie lolliks. Mida sõna nagu üles tõmmata lille? See võimalik. Aga ma... Ja siis ta joonistas mulle sellise... Sellised on siin nagu siin ja siin on siis... siin on nagu roosa päike ja siin kaks on kollast päikest. Siin on üks kolana süda ja üks roosa süda. Ja siis ta joonistas mulle sellise pildi. Ja siia all on kirjutatud viimane südame kujul nõun maailmas süda. Siin on süda, siin on süda. Et tänane video siis mul märkniku näitamine. Tšau!